Evet arkadaşlar tekrardan merhaba herkese. Kaydedilmiş dersleri nasıl izliyorsunuz? Bu dersi kaydediyoruz. Biz zannediyorum sistem üzerinde bir hafta kadar kalacak. O o zamana kadar indirmeniz gerekiyor sunumlarınızı. O şekilde izleyebilirsiniz. Yani bir haftalık bir süresi var dersi izleme kısmının ama indirebiliyorsunuz. Bu yüklemiş olduğum slaytı indirebilirsiniz. Yeni değil mi sizin için? Bu ilk ders mi oluyor bilmiyorum ama 17.30'daki dersi bulamıyorsunuz. Belki yüklenmemiştir arkadaşlar henüz. Hemen yüklemeyebilirler. Evet. Makine ve imanet teknolojileri İSG dersini birlikte yürüteceğiz bu dönem arkadaşlar. Makine ve imalatla alakalı iş güvenliği ile alakalı hususlara girmeden önce bir takım temel kavramlar var. Bu temel kavramların üzerinde durmamız gerekiyor. E, Dolayısıyla ilk haftaki konumuz temel kavramlar şeklinde e, başlıklandırdık. Şimdi makine nedir? Öncelikle olarak oradan başlayalım arkadaşlar. Herhangi bir enerji türünü başka bir enerjiye dönüştürmek, belirli bir güçten yararlanarak bir işi yapmak veya etki oluşturmak için çeşitli mekanik parçalardan oluşan düzenekler bütününe biz makine diyoruz. Bazen burada işte biz makine mühendisliğinde öğretim üyesiyiz. Arkadaşlara soruyorum ya. Size de sorayım işte gırgır eskiden bilirsiniz gırgır yer temizleme için kullanılan gırgır bir makine midir diye soru yönelttiğim durumlar oluyor. Veya ne bileyim işte pencereyi açıyoruz. Pencereye açmış olduğumuz o kulp bir makine midir? Nedir arkadaşlar sizce? Basit makine. Yani makinedir. Aranızda makine mühendisi var mı? Bilal Bey makine midir? Pencereyi açmış olduğumuz kulp. Sesinizi tam alamıyorum. Evet. Makineyi tarif ettik arkadaşlar. Bir enerji türünü başka bir enerji türüne dönüştürecek. Belirli bir güçten yararlanarak bir iş gerçekleştirecek. Makine dediğimiz şey budur ve çeşitli mekanik parçalarından esasında mekanizmalardan oluşan bir düzenek şeklinde ifade edebiliriz. Sistem değil de işte ona biz mekanizma diyoruz arkadaşlar. Makine değil de mekanizma diyoruz ama mekanizmaların oluşturmuş olduğu bütüne ve işte bir enerjiyi alıp başka bir enerjiye dönüştüren bir sistem varsa buna da makine olarak ifade edebiliriz. Teçhizat, araç, gereç, donanım anlamına gelmekte. Bir iş ya da görevin yerine getirebilmesi için sahip olunan alet, edevat şeklinde ifade edebiliriz teçhizat için. Görüntü yok, görüntü yok sadece mikrofonu kullanıyorum çünkü kameram yok. Sistem insanın gücünü veya sezgilerini artıran araç ve gereçlere sistem olarak tanımlayabiliriz. Sistem, makine, tesisat ve cihaz olmak üzere 3 ayrı gruba ayrılabilir arkadaşlar. Yani makine içinde bir sistem, tesisat içinde bir sistem, cihaz içinde bir sistem diyebiliriz. Tesisat, malzeme çeviren, ileten veya biriktiren sistemler olarak ifade edebiliriz. Cihaz, insanların bilgilerini ve sezilerini artıran sistemlerdir. Haberleşme cihazları, röntgen cihazları gibi bunlara örnek verilebilir cihazlar için.
Şöyle makineleri sınıflandıracak olursak enerji dönüştürücü olarak motorlar ve iş makineleri olmak üzere iki ana grupta inceleyebiliriz arkadaşlar makineleri. Motorlar ve iş makineleri olmak üzere. Burada motorlar ısı, hidrolik, elektrik gibi enerjiyi mekanik enerjiye çeviren makinelerdir. Motorlar ısıyı, hidrolik, elektrik gibi aldığı enerjiyi mekanik enerjiye çeviren makine olarak ifade edebiliriz. İş makineleri ise aldığı mekanik enerji işe çeviren makineler şeklinde tanımlanmış burada bakın. Bu slide diğer sistemde sunulmuş sanırım. Diğer sistem nedir onu bilemedim ama. Örneğin bakın burada elektrik motorları var. Elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştüren veya benzinli motorda yakıt enerjisini yine mekanik enerjiye çevrilmiştir. Kuzen'de sunulmuş olabilir. Onlarınki uzaktan eğitim olarak ifade ediliyor. Aynı konular işliyor. Zaten değişen bir şey yok arkadaşlar. Yine preslerde elektrik motorundan aldığı mekanik enerjiyi kullanarak malzemeleri şekillendirmede kullandığımız işte şurada bir pres gösteriyor. Örnek bir pres iş makinesi olarak tanımlayabiliriz. Rica ederim. Motorları sınıflandıralım. Motorlar işte ısı, hidrolik pneumatik ve elektrik motorları şeklinde 3 ana grupta incelenebilir. İşte ısılarda pistonlu, türbinli ve tepkili olarak sınıflandırılabilir ısı motorları. İçten yanmalı motorlar, pistonlu ve dıştan yanmalı pistonlu motorlar. Bunlar da benzin, dizel ve buhar olmak üzere yine sınıflandırılabilir. Türbinli olanlar buhar ve gaz şeklinde yine ikiye ayrılmış. Tepkili olanlar reaktörler, jetler, roketler. Hidrolik motorlar işte pompalar da denilebilir. Pistonlu ve türbinli olmak üzere. Elektrik motorları adım, doğru akım ve alternatif akım şeklinde sınıflandırılabilir. Bunları işte tek tek size soracak değiliz. İşte atıyorum ısı motorları kaça ayrılır? Bunlar içerisinde buhar hangi sınıf içerisinde yer alır şeklinde soru bekleme. Böyle bir şey sormayacağız. Bunlar biraz literatür bilgisi şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mekanik enerjiyi işe dönüştüren makineler dedik iş makineleri için. Hatırlayın. İş makineleri üretim, taşıma ve hidropneumatik olarak da gruplandırılabilir. Üretim makineleri makine imalatında kullanılan takım tezgahları, işte tekstil, gıda, maden, inşaat ve ziraat makineleri olarak alt gruplara ayrılabilir. Bu daha da çoğaltılabilir kullanım alanlarına göre. Bakın burada bir ziraat makinesi gösterilmiş. Aldığı mekanik enerjiyi yararlı bir işe dönüştüren bir makine olarak ifade edebiliriz. Grup bayağı kalabalık arkadaşlar. İlk ders olması vesilesiyle sanırım. Bu ilerleyen haftalarda zannediyorum azalıyor galiba. İnşallah azalmaz. Evet iş makinelerini de yine kendi aralarında sınıflandırdığım zaman üretim, taşıma, hidropneumatik biraz önce söylemiştik. Üretimde takım tezgahları, haricinde özel makine olarak ifade ettiğimiz tekstil, ziraat, maden, gıda gibi artırabiliriz. Taşıma olarak kaldırma ve iletme bunların İSG'si ile alakalı işte vinçlerle, asansörlerle alakalı, transporterlarla alakalı ayrı bir haftada konuları olacak. Onlardan bahsedeceğiz. Yine Karadeniz hava uzay araçları söz konusu. Pompa ve kompresörlerden de hidrolik ve pneumatik sistemler olarak bunlardan da ilerleyen zamanlarda bahsedeceğiz arkadaşlar. Tesisatlar ne demiştik biraz önce? Malzemeyi çeviren, ileten ve biriktiren sistem olarak tanımladığımız bir e, grup, malzeme grubu olarak sınıflandırdık. Bunlar arasında fırın tesisatları var. İnşallah azalmaz tabii ki. Evet, fırın tesisatları içlerine konan malzemelerin sıcaklığını istenen değere yükseltmek için kullanılırlar. Evlerde kullanılan fırınlardan çelik üretmek için kullanılan yüksek fırınlara kadar birçok amaç için fırınlar malum her yerde kullanılıyor. Bakın burada yüksek fırınlar var. Metal cevherini alıp eritip daha sonra çelik veya metal hangi metal eritiyorsa ona dönüştüren bir yüksek fırın kullanılmış. Buhar tesisatları
Isıtmada sanayide ve buhar santrallerinde kullanılmak üzere buharın kullanılacak yerlere iletilmesi sağlayan tesisat olarak ifade edebiliriz. Isıtma tesisatları işte mekanların sıcaklıklarının istenilen değerlerde ulaşmasını ve bu sıcaklıklarda kalmalarını sağlayan tesisatlardır. Sıcak sulu, kaynar sulu, buharlı ve hava ısıtmalı tesisatlar olarak bunlar da kendi içerisinde dörde ayrılabilir arkadaşlar. Isıtma tesisatları aynı zamanda sistemde kullanılacak ısı enerjisinin üretildiği yere göre de sınıflandırılır. Burada mesela burayla alakalı bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Isı enerjisinin bir merkezde üretilerek dağıtım yapıldığı merkezi ısıtma tesisatları olabildiği gibi lokalde yani yerel ısıtmaların yapıldığı tesisatlarda olabilir. Bakın mesela kombi ile ısıtılan daireler yerel ısıtma sağlar değil mi? Basit bir örnek. Eğer ki evler işte kalorifer kazanıyla ısıtılıyorsa yani bir merkezden ısıtılıyorsa buna ne diyoruz biz? Merkezi ısıtma tesisatından bahsetmiş oluruz. Bunların haricinde sıvı tesisatlar var. İşte temiz su, pis su, yangın tesisatları gibi sistemleri içinde bulunan tesisatlardır. Klima tesisatları havanın sıcaklığını, nemini istenen şartlara göre ayarlayarak ve filtre ederek ortama veren tesisatlar olarak karşımıza çıkıyor. Genellikle işte büyük otellerde, konferans salonlarında kullanılıyor. Bakın şekilde gösterilmiş merkezi klima santrali. Yani bir santral var, klima santrali ve bu klima santralinden merkezi bir sistemden bütün lokal, yerel bölge soğutulabilir. Yaz kış durumuna göre de ısıtılabilir işte. Yani hem ısıtma hem soğutma sistemi mevcut olabilir. Soğutma tesisatları özellikle gıda maddelerini uzun zaman korumak için düşük sıcaklıklarda muhafaza etmek durumu söz konusudur. Bu amaçla soğutucu akışkanlar yardımıyla ısı çekilir ve ortam soğutulur. Yani ortamda ısıyı çektiğimiz zaman haliyle soğuyacaktır. Soğutma tesisatının işte kompresör, yoğuşturucu, kısılma vanası ve buharlaştırıcı olmak üzere 4 tane temel elemanı söz konusudur. Resimde görüyorsunuz soğuk hava depolarında gıda maddelerini uzun süre muhafaza eden bir burada ne var? Soğutma tesisatları var görüyorsunuz. Cihazlar, evet cihazları tanımlarken insanların sezgilerini artırmak ve düşünce kapasitelerini artırmak, olayları gözlemlemek, denetlemek, yönlendirmek, yönetmek amacıyla kullanılan sistemler. Genel bir ifade esasında günümüzde çok çeşitli cihaz bulunmakta ve bunların sınıflandırılması yapmak gerçekten zor. Ancak kullanım alanına göre, fiziksel özelliklerine göre sınıflandırabiliriz arkadaşlar. Şöyle kullanım alanına göre cihazları sınıflandırdığımız zaman basitçe hızlı hızlı geçelim. Ölçmede kullanılan cihazları dediğimiz zaman ne geliyor aklımıza? İşte uzunluğu, alanı, basıncı, sıcaklığı ölçen, bu tür büyüklükleri ölçen cihazlar geliyor. Ofis cihazları dediğimiz zaman bilgisayar, yazıcı gibi cihazlar. Haberleşme cihazları, işte telefonlar, modemler, TV'ler vesaire. İnceleme ve algılama cihazları, mikroskoplar, X-ray cihazları, insansız hava cihazları, tıbbi cihazlar, işte tansiyon, kolesterol, röntgen cihazları, laboratuvar ve araştırmada kullanılan başka daha da çoğaltılabilir. Bunlar işte 2, 4, 6 tane verilmiş. Bu sayıyı siz isterseniz daha da artırabilirsiniz. Hemen hemen sosyal yaşantımızda kullanmadığımız cihaz yok neredeyse değil mi? Fiziksel esaslara göre cihazlar sınıflandırıldığına göre çalışma esasına göre cihazlar mekanik cihazlar, elektronik, pneumatik, elektromekanik ve akustik özelliklere sahip olan cihazlar şeklinde sınıflandırmamız mümkündür. Ölçme. Biraz önce ölçme cihazından bahsetmiştim. Ses mi yankıladı anlamadım ama. Bilinmeyen bir niceliği arkadaşlar bilinen bir nicelikle karşılaştırarak değerlendirme işlemine ölçme adı veriyoruz. Yani bir tabiri caizse kıyaslama yapacağız.
Bir cismin uzunluğu, sıcaklığı, ağırlığı veya sertliği gibi özellikler, fiziksel özellikleri belirlemesinde ölçme tekniğini kullanıyoruz. Bu derste çok kullanılan fiziksel özelliklerden genellikle işte boyuttan bahsedeceğiz, basınçtan veya sıcaklık ölçümlerinden bahsedeceğiz. Genel kullanılan fiziksel özellikler bunlar: boyut, basınç ve sıcaklıktır. Evet, boyut ölçümü. Boyut ölçümü için çeşitli cetveller, şerit metreler, katlanabilir metreler, kumpaslar, mikrometreler, mastarlar, komparatörler, optik ölçüm aletleri kullanılabilir. Bu bölümde boyut ölçümü için kumpas ve mikrometre ile nasıl ölçüm yapılacağı hususunda bilgi vereceğiz. İşte makine ve imalat sektöründe genellikle kullanılan ölçümler. Şerit metreleri, cetvelleri hepiniz biliyorsunuz. İlkokuldan beri bildiğiniz şeyler. Kumpas arkadaşlar cetvelle yapılan ölçümlerde ancak 0.5 mm hassasiyetinde ölçüm yapılır. Kumpasla yapılan ölçümlerde daha hassas ölçümler yapılır. Kumpas görmeyen mutlaka vardır da yani ne anlama geliyor kumpas? Hani bana kumpas kurdu derler ya da ne bileyim tuzağa düşürme şeklinde anlamı da var ama kumpas teknik manada gören var mı? Öyle söyleyeyim. Daha doğru soru olacaktır. Evet. Güzel. Biliyorsunuz ki cetvelle biraz önce söyledik. Sanayide kullanıyordur. Evet. Dedik ki cetvelle yapılan ölçümlerden çok daha hassas ölçümler yapabilir. Sürmeli kumpaslar üzerinde milimetre bölmeleri olan bir cetvelle bunun üzerinde kaydırılabilen verniye şeklinde ifade ettiğimiz bir sistem var. Bir dakika, ileriki slaytta var mı bunun resimleri göstermiş mi? Evet, göstermiş. Birazdan bahsedeceğiz. Sürmeli kumpasın en önemli elemanı verniye kısmıdır. Kumpasla ölçüm yapılırken verniye kısmı esas cetvel kısmı ile birlikte kullanılan yardımcı cetveldir. Gövde üzerine gelip gidiyor. Ölçüleri esas cetvelin ölçülerinden biraz farklıdır. Pratikte çeşitli bölmelere sahip kumpaslar vardır. Arkadaşlar zannediyorum ben sizlerden ses geliyor gibi ya, bilmiyorum ama zaman zaman arka planda farklı sesler duyuyorum. Sizden mi geliyor bilemiyorum ama. Evet, devam edelim. En çok kullanılan kumpaslar verniyesi 10 bölmeli olan 1 bölü 10 bölümü kumpaslar şeklinde ifade ediyoruz. Bakın şurası verniye. Bunun üzerinde de ölçeklendirilmiş bir takım ölçü çizgileri söz konusu. Bu kumpaslar ile 0.1 mm hassasiyetinde ölçümler yapılabilir. 1 bölü 10 olması vesilesiyle 1 bölü 20, 1 bölü 50 oranında ölçümler yapan, daha hassas ölçüm yapan kumpaslar da söz konusu. Ama genellikle işte 1 bölü 10, 0.1 mm hassasiyetinde olan ölçümler tercih ediliyor. Bakın burada şuradaki verniye denilen sürgü kısmı ileri geri hareket ediyor. Burada da bir ölçü skalası söz konusu. Normal cetvelle aynı. Bu ileri geri hareket ediyor arkadaşlar. Daha sonra buradaki sıfır noktası tabii ölçünü belirleyen en önemli unsurlardan bir tanesi. Buradaki sıfır, şurada göstergeli sıfır, bir de burada çizgi çakışması, alttaki gövde ile üstteki verniye kısmındaki çizgi çakışması gözlemlenerekten okuma işlemi gerçekleştiriliyor. Burayla iç çap ölçümü gerçekleştirebilir. Bunu çektiğiniz zaman burası açılacaktır. Dolayısıyla bir
sorun ortadan kalkıyor. Bilmiyorum arkadaşlar, hanginizin ya da hangisinden geliyor, nasıl geliyor bilemiyorum ama ben sesler alıyorum bazen. Yankı oluyor. Dediğim gibi arka fonda ben başkalarının sesini de duyuyorum. Bence mikrofonla konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Hepiniz duyuyorsunuzdur beni. Mikrofonu açık olan birisi varsa lütfen kapatsın. Bazen bilgisayar sesi geliyor. Ben kapatabiliyor muyum buradan bilemiyorum ama. Sesli katılımı kapat şunu. Arkadaşlar sesli katılımı kapat diye tıkladım ama benim sesim gitti. Sizlerin kapatması gerekiyor. Ben kulaklık kullanırsam sorun kalkar mı diyorsunuz? Her neyse devam edelim arkadaşlar. Bakın bu alt kısımda dijital kumpas var. Yani şuradaki ölçü hatalarını minimize edebilecek düzeyde daha rahat ölçüm yapabilen kumpaslarda kullanabiliriz. Dijital göstergeli kumpaslar. Mikrometreler daha hassas ölçüm yapıyor arkadaşlar, mikrometreler kumpaslara kıyasla. Milimetrenin yani 1/100'ünü okumak mümkündür. Gövde kısmına bağlı bir kovan kısmı bulunmaktadır. Bakın burası kovan. Kovan üzerinde milimetre veya yarım milimetre olarak bölümlere bulunmakta. Yani bu şurada milimetre cinsinden skalalar var. Bazen yarım milimetre olarak da var. Kovan üzerine geçmiş bir tambur, kovan üzerine dönerek ilerler. Bakın şuna tambur diyoruz. Buradaki tambur sağa doğru döndüğü zaman sıkıştırıyor, sola doğru döndüğü zaman buradaki hareketli çeneyi gevşetiyor. Diyelim ki şu bir bilye, bilyeyi sağa doğru çevirdiğimiz zaman sıkıştıracak. Dolayısıyla buradaki ölçüyü de bu sıkıştığı zaman şuradaki görmüş olduğunuz sıfırdan 49'a kadar giden ölçü skalaları var. İşte kaç milimetre denk geliyorsa örnek veriyorum 12.85 şeklinde okuyabiliriz. O derece hassasiyeti var mikrometreler arkadaşlar. Tamburlar 50 veya 100 eşit kısma bölünmüştür. Buralar yani 49 dediğim 50. Tambura bağlı bir vida duy içinde hareket ederek ölçülecek cismi sıkıştırır. Biraz önce söyledik, sıkıştırdı. 0.001 mm hassasiyetinde ölçümler yapılabilir. Bunlarla delikler, vida veya özel amaçlar için kullanılabilen mikrometreler de söz konusudur arkadaşlar. Kumpaslara kıyasla biraz daha hassas ölçüm yapmak mümkündür. Basınç ölçüm için değişik cihazlar kullanılmaktadır. Bu cihazlara manometre adı verilir. Basınçları ölçtüğünüz sorularla karşılaşabilirsiniz. Basit bir sorudur. Atmosfer basıncını ölçen cihazlar da barometre diyoruz arkadaşlar. Barometre. En basit sıvı sütunlu manometrelerdir. En basiti sıvı sütunlu. Sağda görüyorsunuz. Dairesel dengeli, Bourdon tipi, körüklü tip mekanik olarak çalışıp ölçüm yapabilen manometreler söz konusudur. Dijital olarak çalışan çok düşük ve çok yüksek basınçları ölçebilen, bakın buralarda görüyorsunuz, manometreler de söz konusudur. Sıcaklık ölçümü için kullanılan ölçü aletlerine termometre diyoruz. Biliyorsunuz, hepiniz, çoğunuz biliyorsunuzdur. Pratikte en sık kullanılan sıvı genleşmeli cam termometrelerdir. Solda gördüğünüz.
Bu termometrede çoğunlukla sıvı olarak civa kullanılmakta. Bu biliyorsunuz ta çocukluğumdan hatırlıyorum. Dedemin evinde asılıydı termometre, oda sıcaklığını gösteren. Ve o civanın hiç seviyesini değiştiğini açıkçası hiç görmedim. Hemen hemen herkes biliyordur, görmüştür mutlaka. Metallerin sıcaklıkla uzaması prensibine göre çalışan termometrelere bimetal termometreler denilebiliyor. Veya termokapıl olarak da ifade ettiğimiz. Farklı iki metalin sıcaklık değişkenlerine karşı farklı davranış gösteren elektromotor kuvvet oluşumu esnasına göre çalışan termometrelere termoeleman, termokapıl şeklinde ifade edebiliriz. Boyutlar ve birimler herhangi bir fiziksel büyüklük boyutları ile ayırt edilebilir. Boyutlara gösteren büyüklükler birim olarak adlandırılır arkadaşlar. Boyutlar ana boyut ve ikincil ya da türetilmiş boyutlar olmak üzere iki grupta ele alınabilir. Ana boyut dediğim zaman unutmayın arkadaşlar bunu. Ana boyut dediğim zaman kütle, uzunluk, zaman, sıcaklık, elektrik akımı, ışık şiddeti, madde miktarı gibi asıl boyutlar gelecek. İkincil boyutlar ise alandır, hız, ivme gibi boyutlar da ikincil boyutlar olarak ifade edilir. Şöyle bir soru gelebilir. Örnek veriyorum. Hız ne tür bir boyutlandırmadır diye bir soruyla karşılaşabilirsiniz. İşte birincil, ikincil, ana denilmez de birincil de diyebilir soruda. Bununla karşılaşabilirsiniz. Boyutları gösteren büyüklüklere birim denir demiştik biraz önce. Bugüne kadar birçok birim sistemi geliştirilmiştir. Ama uluslararası SI birimi kullanılıyor arkadaşlar. Ülkemizde bu SI birim sistemini kullanmakta, uluslararası bir birim sistemi. Uzunluk biliyorsunuz metreyle, kütleyi kilogramla, zaman saniyeyle, akım amperle, işte sıcaklık kelvinle, ışık yoğunluğu kandille, madde miktarıyla, mol ile ifade ediliyormuş genel birimler. Devam edelim. Kuvvet. Önemli bir kavram. Newton'un ikinci yasasında kuvvet. Biliyorsunuz Newton yasaları var. İkinci yasasında F eşittir M çarpı A şeklinde bir ifade söz konusudur. Bunu üniversiteden veya liseden biliyorsunuzdur. Burada M dediğimiz şey kütleyi, A ivmeyi gösterirken kuvvetin birimi de kilogram metre bölü saniye kare olarak ifade edebiliriz. Newton'un bilime yaptığı katkılardan dolayı kuvvet birimi aynı zamanda Newton şeklinde de ifade edebiliriz arkadaşlar. İş nedir iş? Bir cisme etki eden kuvvetin cismi hareket ettirmesidir. Kısaca kuvvet mesafesi şeklinde de ifade edebiliriz. Birimi Newton, metre veya joule olarak da kullanılıyor. Güç dediğimiz şey birim zamanda yapılan iş olarak ifade edilir. Joule bölü saniye veya watt olarak da sembolize edilebilir. Birim vardır, pardon. Basınç nedir arkadaşlar? Basınç birim yüzeye gelen kuvvet olarak ifade ederiz. Newton bölü metre kare cinsinden veya Pascal cinsinden birimleri vardır, kullanılmaktadır. Evet, şu zamana kadar gelmiş olduğumuz konuları şöyle özetleyecek olursak önemli bir slide, 22. slide arkadaşlar. Bakalım, herhangi bir enerji türünü başka bir enerjiye dönüştürmek, belli bir güçten yararlanarak bir işi yapmak veya etki oluşturmak için çeşitli mekanik parçalardan oluşan düzeneklere ne diyoruz biz? Makine diyoruz. Sistem neydi? Makineyi, tesisatı, cihazı içinde barındırır. Değil mi sistem? Üçü de ayrı birbirinden. Makineler enerji dönüştürücü motorlar ve iş makineleri olmak üzere ikiye ayırmıştık. Motorlar neydi? Aldıkları enerjiyi, işte nedir bu aldığı enerji? Isı olabilir, hidrolik olabilir veya elektrik olabilir. Bunları mekanik enerjiye dönüştürüyordu. Yine tesisatlar fırın, buhar, ısıtma, sıhhi, klima, soğutma tesisatları olarak sınıflandırılmakta. Yine cihazlar kullanım alanlarına veya fiziksel çalışma durumlarına göre de iki grupta incelenebilir. Ülkemizde birim sistemi, kullandığımız birim sistemi nedir? SI birim sistemidir. Basınç ölçen cihazlara da manometre denir. Bunlar şöyle 22 tane slaytı, 21 slaytı kısaca özetlemiş arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Şimdi esasında burası ayrı bir konu olarak ele alınabilir. Yani ilerleyen haftalarda ele de alabilirdik ama biz devam edelim. Biraz daha bir malzeme bilgisiyle alakalı giriş yapalım. Bugün çevremize baktığımızda gördüğümüz her türlü teçhizat, araç, gereç neyse işte bunların her biri birer malzemeden oluşuyor. Doğru mu? Niçin yapılıyor? İnsanların yaşamını daha kolay hale getirmek için üretilen araçlar, gereçler, teçhizatlar aklınıza ne geliyorsa nasıl sınıflandırıyorsanız. Bunlar zaman içerisinde şekil ve işlem değiştirerek insanoğlunun en iyi şekilde hizmet vermek amacıyla değişime uğramaktadırlar. Yine en büyük payı da bu değişimdeki en büyük payı da malzeme bilimindeki gelişmelere dayandırılmakta. Yani oturduğunuz evde karşınızda anlı yaşadığınız her yerde malzeme ile alakalı e, alabildiğiniz, gözünüzün alabildiği her şey esasında malzemedir arkadaşlar. Şöyle sınıflandırıyoruz biz ders anlatırken malzeme insan gibidir. İşte insan doğar, yaşar, ölür. Malzeme de e, üretilir, hizmet eder, daha sonra hurdaya ayrılır. Biraz benzerlik katıyoruz daha iyi anlaşılabilmesi adına. Dolayısıyla malzemeyi üzdüğünüz zaman arkadaşlar malzeme sizi üzer. Yani insanı üzdüğünüz zaman nasıl ki tepki alacaksınız, olumsuz tepki alacaksanız malzemeler de aynı şekilde tepki gösterecektir. O yüzden malzeme tercihini ve niçin nerede kullanacağınızı iyi kestirmeniz gerekiyor. Her malzeme her yerde kullanmanız zaten mümkün değil. İnsanoğlu daha kalitesini, daha ucuzunu, daha hafifini, daha güvenlisini bulabilmek ve değişik özellikler geliştirmek adına bu alandaki çalışmalarını sürdürmeye devam edecektir diyor. Hangi alan? Malzeme alanında. Çünkü çevremize baktığımız zaman hayatımızın her alanı malzemeye göre şekillenerek gelişim gösterecektir. LLT. Cüneyt Bey ne demek bu LLT anlamadım. Evet. Malzeme bilimi metal, seramik, polimer, cam ve kompozit gibi malzemelerin mikro boyuttan makro boyuta kadar yapılarını, kimyasal ve fiziksel özelliklerini, davranışlarını ve üretim süreçlerini geliştirmesini içeren geniş kapsamlı bir bilim dalıdır arkadaşlar. Uzayda yer kaplayan ve duyularla algılanabilen nesnelere madde denir ve maddelerin temel yapısı da atomlardan oluşur. Peki bu madde dediğimiz şey malzeme neden oluşuyor? Maddeden oluşuyor değil mi? Dolayısıyla biraz daha spesifiye indik. Saf olan maddeler ve saf olmayan maddeler karışımlar söz konusudur. Saf maddeler elementler ve bileşiklerden oluşurken saf olmayan maddelerde yani karışımlarda homojen ve heterojen karışım olarak ikiye ayrılmaktadır. Hep söyleriz ilkokuldan beri maddenin kaç hali vardır? Katı, sıvı, gaz değil mi? İşte katı dediğimiz zaman kristaller, amorf yapılar. Sıvı dediğimiz zaman moleküller, gaz dediğimiz zaman atomlar, plazma dediğimiz zaman da iyonlar aklımıza gelecek. Ve bu her madde birbirleriyle dönüşüm içerisindedir. İşte bir katı gaza dönüşebilir. Gaza dönüşürken süblimleşme meydana geliyor. Gazdan sıvı oluşurken yoğunlaşma olabilir. Sıvıdan katıya olurken donma, katıdan sıvıya dönerken erime, gibi bunları ilkokulda, ortaokulda gördüğümüz şeylerden. Element neydi? Element aynı tür atomlardan oluşan, proton sayıları aynı olan ve
Dolayısıyla kimyasal özellikleri de aynı olan saf maddelerdir. Element dediğim şey. Fiziksel veya kimyasal yollarla daha basit maddelere dönüştürülemezler. Yani işte atıyorum demir daha basit maddeye dönüştürmez mümkün değil. Genel olarak kimyasal özelliklerine göre metaller, ametaller, yarı metaller ve soy gazlar şeklinde de sınıflandırılabilmekte. Bileşik. Nedir bileşik? Bileşik dediğim şey iki veya daha fazla elementin kimyasal olarak bileşmesi sonucu ortaya çıkan saf maddelerdir. Bakın önemli arkadaşlar. Niye önemli? Birazdan anlayacaksınız farkını. Farklı tür atomlardan meydana gelirler. Örnek veriyorum. Hidrojen ve klor. Biri hidrojen, biri klor. Farklı tür atomlardan meydana gelir. Kendisini oluşturan elementleri kimyasal yollarla ayrışabilirler. Kimyasal formülle ifade edilirler. Bakın hidroklorür, sodyum klorür. Oluşan yeni yapı kendi oluşturan elementlerden farklı özellik gösterirler. Örnek burada verilmiş mi? Bakın bir metalle A metal arasında yani sodyumla klor arasında bir bileşik oluşmuş. İyonik bileşik. Nedir bu? Sodyum ayrı bir özelliğe sahip. Klor ayrı bir özelliğe sahip. İkisi birleştiği zaman tuz oluşturmuş. Bambaşka bir ürün çıkmış ortaya. İşte hidrojen gazı, klor gazı değil mi? İkisi birbirinden farklı özelliklere sahipken bir bileşik oluştukları zaman bambaşka özelliğe sahip bir yapı çıkartıyor. Unutmayın bunu. Bakın tek başlarına oldukları zaman farklı özellikler, bileşik oluşturdukları zaman bambaşka özellikler. Yani kendisinin özelliğini sergilemiyor. Anlatabiliyor muyum? Karışım bileşikle karıştırıyorsunuz. İki veya daha fazla saf maddenin karıştırılmasıyla oluşan saf olmayan maddedir. Bakın biri saf, diğeri değil. Farklı cins atomlardan ve farklı cins moleküllerden oluşur. Otomobil egzoz dumanı karışım için iyi bir örnektir. Bakın ne varmış otomobil egzoz dumanı içerisinde? Su buharı var, hidrojen, karbondioksit var. Onun haricinde azot var, yanmamış benzin hücreleri var. Bakın bunlar her biri birer egzoz gazını oluşturuyor. Yani bir karışım oluşturmuş oluyor. Egzoz dumanı heterojen bir karışımdır arkadaşlar. Heterojen bir karışım. Atomlar maddenin en küçük yapı taşı biliyorsunuz hep atomdur. Üç temel parçacığı vardır. Bunlar protonlar artı yüklü, nötronlar yüksüz, elektronlar da eksi yüklüdür. Bu maddeler birbirine bağlı. Nasıl bağlı? Atomlar daha doğrusu birbirine bağlı. Neyle bağlı? İyonik bağla, kovalent bağla, metalik bağla veya ikincil bağ dediğimiz Van der Waals bağlarıyla bağlı olabilir. Örneğin sofra tuzu iyonik bağla yapılan bir bileşikmiş. Bakın sodyum klorür, sofra tuzu iyonik bağla bağlanmış. Burada ne var? Kovalent bağ, su, metan, bor trifluorürü bileşiklerine burada görmüş olduğumuz bunların her biri kovalent bağla bağlı. İşte metalik bağla bağlı olan başka örnekler verilebilir. Biri alüminyum, biri bakır atomu olabilir örnek veriyorum. Burada su moleküllerinin oluşturmuş olduğu ikinci bağlar. Bunlar çok güçsüzdür. Van der Waals bağları ayrıştırmak mümkündür. Yani bu bağı kopartmak oldukça kolaydır. Evet, malzeme kullanılabilir cisimler yapmak amacıyla doğal ya da yapay olarak üretilmiş maddelere malzeme denir. Günümüzde birçok malzeme çeşidi vardır. Şöyle genel itibariyle baktığımız zaman arkadaşlar malzeme çeşitleri nelerdir diye sorguladığımız zaman malzemeler metaller, ana hatlarıyla söylüyorum, seramikler, polimerler ve kompozitlerden oluşmaktadır. Çoğunuz artık duyuyorsunuzdur. Kompozit her yerde artık kompozit ifadesi kullanılmakta. Nedir kompozit arkadaşlar? Bilen var mı?
Bu arada sesim geliyor mu? Evet. Aleyna Hanım sizden alalım. Kompozit nedir? Duydunuz mu sesi? Evet. Doğru bir yaklaşım. Furkan Bey doğru bir yaklaşımda bulundu. En az iki farklı maddenin oluşturduğu yapı olarak ifade edebiliyorsunuz. Değil mi? Niçin bunlar bir araya getirilir peki? Bu malzemeler. Örneğin beton. Beton. Ya inşaatlarda kullandığımız beton. Ne var içerisinde? İşte çakıl var, kum var, çimento var. Var da var değil mi? Birkaç tane madde bir araya gelmiş. Bir yapıyı oluşturmuş. Demir var. Dayanıklılık, sağlamlık esasında tek başına elde edemeyecekleri özellikleri bir araya getirdikleri zaman elde edebiliyorlar değil mi? Yani belki bir başına çakıl tek başına bir özelliği ortaya koyamayabilir ama işte suyla, çimentoyla, kumla karıştığı zaman çok daha farklı bir özellik sergileyebilir. Ama bir başına o malzemeden işte çimentoda ne beklersin? Sadece dayanıklılık açısından düşünmeyin de. Değil mi? Çimento tek başına bir mana ifade etmiyor ama işte suyla, kumla bir araya geldiği zaman yeni bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Hedef işte daha dayanıklı, daha iyi bir ürün. Beton için bir yaklaşımdı. Evet, anladım. Hayır sadece iki malzeme değil. Bakın biraz önce saydık kum var, çimentosu var, çakılı var, demiri var. Sadece iki ana malzeme gibi düşünmeyin. En az iki malzeme olmak zorunda. Evet. Öyle düşünebilirsiniz. Devam edelim arkadaşlar. Mühendislik malzemeleri denildiği zaman akla metaller ve metal olmayan malzemeler gelmekte. Bunlar metal dediğimiz zaman da demir esaslı ve demir olmayan. Hep öğrencilerime soruyorum. Bor, karpit, kurşun geçirmez yelekler için vazgeçilmez bir malzemedir. Bor karbür olması gerekiyor. Bor karbit değil de bor karbür muhtemelen. Ee, evet, önemli bir seramiktir aslında değil mi? Demir esaslı malzemeler dediğimiz zaman işte masanın ayağı, sandalyenin ayağı dediğimiz zaman arkadaşlar bu nedir? Bu ne tür bir malzemedir diye soruyorum sıklıkla. İşte kimisi hocam demir, kimisi diyor çelik, kimisi diyor işte ne bileyim dökme demir vesaire vesaire. Desem ki demir esaslı bir malzemedir arkadaşlar desem hocam o ne diyecekler belki değil mi? Esasında öğrenciler de işte çelikle demir kavramını halk arasında demir olarak ifade ediliyor sıklıkla. Bu farkı ortaya koymak adına söylüyorum. Yani demir diye bir şey ifade etmemiz mümkün değil. Endüstri, mühendislik malzemeleri demir diye bir kavram yok daha doğrusu. Ama halk arasında demir diye ifade ediyoruz. Çeliktir aslında. Nasıl çelik? Düşük karbonlu çelik olabilir, orta karbonlu, yüksek karbonlu olabilir, takım çeliği olabilir. Burada ifade edilmiş bakın yapı çeliği olabilir. Bunlar içermiş olduğu karbon miktarına, demir içeriğine veya diğer alışım elementlerine göre sınıflandırmak mümkündür. Dolayısıyla demir esaslı ve demir olmayan metaller diye sınıflandırdığımız zaman çelikler ve dökümler iki ana gruba ayrılır. Bunları sınıflandırmıyorum devamını. Demir olmayan malzemeler dediğimiz zaman da hafif metaller ve ağır metaller. Hafif metaller nelerdir? Alüminyumdur, magnezyum, titanyum gibi. Ağır metaller bakır, nikel, çinko, kurşun. Bunlar da ağır metaller şeklinde ifade edebiliriz. Bunun haricinde metal olmayan malzemeler dediğimiz zaman inorganik malzemeler ve organik malzemeler aklımıza geliyor. İnorganik malzeme deyince yarı iletkenler, işte seramikler, camlar, mermerler, betonlar bunların her biri inorganik yani organik olmayan malzemeler. Organik malzemeler neler? Bunlar plastikler, ağaçlar ve deriler şeklinde sınıflandırmamız mümkündür. Cam nedir arkadaşlar? Cam ne tür bir malzemedir? Yani evlerde kullanılır. Gerçi orada camlar diye yazıyor pardon. İnorganik bir malzemedir değil mi?
Evet, şöyle metallerin genel bir özelliğine bakacak olursak, metaller. Her yerde metal var değil mi arkadaşlar? Olmayan yer yok neredeyse. Doğada bilinen elementlerin çoğu metaldir. Metaller normal koşullarda katı halde bulunur. Cıvada bir metal ama değil, değil mi? Sıvı halde bulunur. Bütün metaller parlaktır, ışığı yansıtır. Buradaki parlaklık kavramı tabii şöyle görsellik açısından göreceli olarak bakıldığında e, tartışılabilir. Işığı yansıtması da aynı şekilde ama metaller genel itibariyle ışığı yansıtır. Metaller sert ve yumuşak olabilir. Sert olan metaller yumuşak olanı her zaman çizer. Bu böyledir zaten. E, Metaller tel, levha ve toz haline gelebilir. Esnektirler, eğilip bükülebilirler. Elektrik ve ısıyı iletebilirler. Altın, platin gibi soy metaller dışında diğer metaller havada paslanır. Erime noktaları yüksektir. Daima elektron vererek artı yüklü iyon olma eğilimindedirler. Genel özellikleri metallerin arkadaşlar. Peki seramiklerin özelliklerine şöyle değinecek olursak, en basitinden evlerde kullanmış olduğumuz tabak, çanaklar değil mi? Bunlar hep seramikten üretilmiş. Kırılgandırlar. Ergime sıcaklıkları metal ve polimerlere göre çok çok daha yüksektirler. Düşük ısı iletkenliği ve elektriksel etkinlikleri söz konusudur. Yalıtkandır. Görmüşsünüzdür işte seramikten sigorta yaparlar değil mi? Elektrik sigortaları. Elektriği iletmesin, elektrik çarpmasın diye. Yine korozyon dirençleri yüksektir. Yani paslanmazlar. Kimyasal kararlılıkları oldukça yüksektir. En çarpıcı mekanik özellikleri ise yüksek basma mukavemetleridir. Yani ezilmeye karşı dayanımları oldukça yüksektir ama belli bir noktadan sonra çat diye kırılabilirler. Genellikle yalıtkan malzeme olarak kullanılırlar ancak yeni proseslerle artık seramikleri yük taşıyıcı uygulamalarda da kullanmak mümkündür. Biraz önce söylemiştik, optik ve elektrik özelliklerinden dolayı devrelerde, fiber optik uygulamalarda seramikleri artık günümüzde kullanılır hale gelmiştir. Polimer plastik esasında polimer genel bir ifade. Plastiklerden bahsediyoruz arkadaşlar. Malum hafiftirler, yine korozyona uğramazlar yani paslanmaz değil mi hiç plastik? Elektriksel olarak yalıtkandırlar. İşte bugün tornavidaların ne bileyim elektrik sektöründe kullanılan çoğu şeyin yalıtım amaçlı kullanılmakta. Çekme dayanımları oldukça düşüktür. Yani dayanımları düşüktür diye ifade edebilir. Çekme dayanımı nedir hocam diye sorabilirsiniz. Belki bilmeyenleriniz vardır. Genel ifademiz dayanımları düşüktür. Yüksek sıcaklıklarda kullanımları uygun değildir. Hemen ergik hale gelebilirler veya yanabilirler. Biraz önce bahsettik. Bakın kompozit kerpiçten yapılmış bir ev var. Bakın burada örnek gösterilmiş. Burada ne var? Beton bağlayıcı çimento sistemi. İçerisinde su var, agdere var, kum var, çakıl var. Bu da iyi bir kompozit örnek. Yine Boeing 777'nin gövdesinde kullanılmış. Şurada ne? Göğüslendirilmiş gövde herhalde. Tam okuyamıyorum ama. Artık kompozitler teknolojiyle birlikte e, kaçınılmaz hale geliyor. Malzemelerde şekil değişimleri arkadaşlar dilerseniz burada kalalım. Haftaya bu kaldığımız yerden devam edelim. Ne dersiniz? Daha konularımız var. Var mı yorgunluk belirtisi? Bu ilk dersiniz miydi arkadaşlar? İkinci ders. Bugün ikinci ders. Tamam. Bundan önceki ders neydi? İş hukuku. Tamam. Çok güzel. Ee, Haftaya ders niye yok? Tarihle alakalı mı? Bayram mı denk geliyor? 14 bayram değil mi?
Bayram, evet. Bayrama denk geliyor. Tamam. Can sağlığı olsun arkadaşlar. Sonraki hafta devam ederiz. Problem yok. Perşembe günü dersiniz varsa ve resmi tatil değilse resmi olarak dersiniz vardır arkadaşlar mutlaka. Benim sizinle perşembe günü dersim yok. Peki sorunuz var mı arkadaşlar? Konular yetişir. Rahat olun. Önceden bir bilgilendirme olur. Neyle alakalı bir bilgilendirme istiyorsunuz? Dediğim gibi arkadaşlar resmi tatil değilse dersiniz vardır ama resmi tatilse dersiniz yoktur. E-mail adresim küçük harflerle A uzun. Şöyle yazayım. Ama lütfen ben mailimi yazıyorum ama buraya benim dersimle alakalı soruları alabilirim. Onun haricinde soruları kabul etmiyorum. Olur mu? Yani bugün bu hafta ders var mı? Öbür dersler olacak mı? Şeklinde bilgileri lütfen olur olmaz şeylerle sorularla karşılaşmayın. Olur mu? E-mail adresim bu. Bir arkadaşınız mı geldi, görüntüyü anlamadım ama Abdurrahim Takır mı? Evet arkadaşlar. Ben genellikle görüntü kullanmıyorum. Açıkçası mikrofonu tercih ediyorum. Laptop kullandığım zaman görüntü oluyor ama genelde okulda anlatıyorum dersi. Şu anda okuldayım. Peki iyi akşamlar diliyorum herkese. Haftaya ders yok. Bayram tatili dolayısıyla sonraki hafta görüşmek dileğiyle.